Clemente! 47. 41. Lumalayo pa rin. Alex 2. Allora, Iragone. It's a pass of it. Dapat pinag-foul. Number 18, Nicolas. Dalawang foul, Nicolas. Warning the penalty. Alex Go. Warning the penalty. Dalawang foul si Nicolas. Pirer. Mintes. 5 kalamangan ng Alex Go. 3 minutes and 50 seconds. Nicolas. Tigosman. Nicolas. Mintes. Tinakros na naman. Piyay. Takbuhan. Piyay. Press. Kone. Counted. May sumabit pa. Parang kulay eh. Paul number 18. Nicolas. Third foul. Penalty. And 1 para kay Kone. Nagkabalang tatlo si Kone. 47. 44. Bola. Nicolas. Sabay na bola. Clemente. Side-step pass. Nicolas na bola. Pero si Kone attacks. Kone. Attack. Block. Pero may ball. Number 18, Nicolas, foul. Nicolas, technical foul. Dalawa na foul na yun, Rep, no? Principal plus technical foul equals 2 fouls. 2 fouls ba yun, Rep? O nga, foul sa personal, plus technical foul equals 2 fouls. Plus third foul, lako. Warning, Nicolas! Fourth foul, Nicolas! Ngayon sasabi sa lang. Sab. Kone! Alam sila sa play play talaga, oh. Dami play play sa play play. Kone! 47-44. Kone! Grabe, oh. Dami play play sa play. Payuan, nagpapalik sa laban. Inagawan, muntik na. Uy! Foul, Jeric. Foul. Okay. Unang foul ni Jeric. Okay. Payuan. Tatlo lamang nila. Sa 3. Mintes. Tapos. Kune kuha ng rebound. Forward. Pass agad ni Payuan. Payuan naman tangi. Payuan. Dodo. Pass. This one. Shoot! Matanda. Nakira-kira ng piso na yun, gwapong-gwapo siya ng gabi. From Valentine's na galaw ng piso. Piyay, 49-44. Laban ng 5 ang iswa, Piyay sa press. Mintes, Kone lumutang sa rebound, nice play. Puts that up. Pirer! 49-46. Wala akong ni Payuan. Clemente. Payuan. Pass. Now put him. Pass. Clemente. 20 shoot. Clemente. Kailangan nga di Guzman. Cash. Shot out. Napilit ka na sa araw. Kaya ka na bigay. Kailangan lagat mo. 49-46. Piyay may kapula. Piyay. Pinigay kay Kone. Show! Ay! Basket! Para kay Piler! 8-1! Ganda naman! Foul number 16! First foul de la Cruz! Piler! Score! Triple play, 49-all! Tabla na tayo makapunta! 49-all! Dominance! Una, second quarter! Diesel! Payuan! Siya ba yung napunta? Payuan! Laban-laban! Payuan! Now! Pass!